Helena Jones ydw i. Rwy'n byw yn Aberhonddu yn awr. Cefais fy eni yn Seven Sisters yn ystod y rhyfel 1918. Felly rwy'n 97 mlwydd oed. Fy nhad yn siarad Cymraeg, ond Saesneg oedd iaith fy mam. Felly Saesneg oedd iaith yr aelwyd. A roedd fy nhad, roedd beic ganddo. Ac ro'n i yn eistedd ar, beth yw cwsyn? Roedd cwsyn ar y bar, ac ro'n i, un fach oedd i, ac yn eistedd ar y cwsyn. Ac ro'n i yn mynd i pob ysteddfod, Crai, Senni, Tricastell, Lower Chapel, Upper Chapel, Pontfan, Aberystwyth. Yn Saesneg oedd e bob tro. O, ac ro'n i'n hoffi nhw. Os fi'n aros yma ac yn cael bobl i wrando arno i. O, teimlad ofnadwy. Teimlad hyfryd iawn. Ro'n i'n 4 mlwydd oed ac ro'n i'n cystadlu yn yr Eisteddfod. Wel, dyna'r problem. I've been hooked on them ever since. Pan ro'n i'n 90 oed, dywedodd y meddyg, mae'n rhaid i ti dysgu iaith newydd a dysgu instrument newydd hefyd. Prynais delyn a dechreuais i canu delyn. Dyna pam dechreuais i ail siarad Cymraeg. Fi es i'r coleg yn Aberhonddu a steddais sylfaen a canolradd, gradd A. Yn hapus iawn. Y treigliadau yn poeni fi o hyd, ond na, rwy wedi mwynhau dysgu Cymraeg i ddweud y gwir. Mae pobl yn dweud, nid dysgwr i ti. You're not a learner. Mae acen yn rhy dda. Your accent ydw. Ond pan ro'n i'n fach, ro'n i'n mynd i'r capel yn Wythnos. Ac roedd rhaid i fi fynd bob bore di Sul. Ac roedd y wasanaeth yn Cymraeg, unwaith pob mis. Ac roedd gwrando. A'n tad ar hwnnwyd yn y newydd. Felly, falle, pa mae acen dda gen i. Os wedi clywed, amen. Rwy ddim yn deall pob gair. Ond rwy'n cael y gist. Triwch, mae'n rhaid i... achos bydd yr iaith yn... It will go to the Welsh language. It will go. Mae'n rhaid i ni... We have to encourage it. 2 windows on the world are better than 1. Pob dydd Mawrth, rwy'n mynd i'r stafell yn Aberhonddu. Ac rhyw fath o siop siarad yw e. Ac rwy'n cael dipyn bach o siawns weithiau i siarad Cymraeg. A mae'r dyn sy'n cadw'r 3 horseshoes dros y ffordd. A mae he would like to learn Welsh. Ac rwy wedi addo, I promised to start a Welsh class on a Tuesday night, next week starting. People who want, nothing serious, no exams. A mae John yn dweud, bore da, nos da, diolch yn fawr. Pethau fel yna. Ond he wants to learn more. Felly, we're going to have a little try.